Inyo manyangko tadi wirid ko sudah magrib. Kiro sudah isya. Inyo lah taragak jo lakinyo. Inyo malu lo ka tagak, ka mintak izin kalua. Kalau ado, silakan pulang. Manahan-nahan urang baru nikah ndak buliah di surau. Sabab nikah tu ibadah sapanjang iduik. Asa nan dikarajoan suami isteri ko, Pak. Itu pahalo sadonyo. Asalkan tidak menyalahi aturan. Iya kan? Baduo-duonyo ka dapua, ibadah. Baririk-ririknyo baduo-duo pai ka surau, ibadah. Nyo bali baju papa mama ka pai baralek, ibadah. Nyo pacikan bau bininyo turun oto malakik ka tenda, ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Muhammad adalah Rasul Allah. Orang-orang yang besertanya adalah orang-orang yang seiktikad dengannya. Dengan ciri yang pertama, asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang-orang yang kufar. Ciri yang kedua, ruhama'u bainahum, selalu merajut kasih sayang, membina silaturahim sesamanya. Setelah itu, ciri yang ketiga, dia selalu terlihat rukuk dan sujud mencari keridaan Allah. Ciri yang keempat, ada tanda-tanda bekas sujud itu dalam tindakannya sehari-hari. Al-Quran, Surat Al-Fath, ayat 29. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Jadid, yang kita muliakan seluruh bapak pengurus yang telah menjual diri beliau kepada Allah bersama dengan jamaah untuk membangun fisik masjid ini, termasuk sarana dan prasarana untuk kita beribadah. Salah satunya hari ini, beliau dengan jamaah telah memasang tikar sajadah yang baru. Mako, kaji kito malam kini mancari pitih untuak mambayia utang sajadah. Tu kaji, Pak. Indak maulid Nabi kito, Ustaz. Kini lah tanggal 29 Rabiul Awal. Muhammad nama nan kito peringati maulidnyo? Nabi Muhammad tanggal bara lai? 12 Rabiul Awal. Kini lah tanggal 29, Muhammad nama nan kito peringati lai? Tapi kito tatap tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Kito iyo duduak bakisa, tapi di lapiak nan sahalai. Walaupun tidak kita fokuskan lagi dengan maulid, maulid itu kan bahasa Arab, artinya kelahiran. Maulidun. Yang kedua, mauludun, yang dilahirkan. Dalam bahaso Minang, ciek sajo lai, mauluik. Kalau di Pariaman banyak urang malamang. Mako namonyo mahaluik. Akhianyo paruik caduik dek si puluik. Ya kan? Itulah maulud. Di Pariaman lebih lama lagi, Pak. Udah sampai hampir Rajab, orang masih maulid di sana. Kenapa? Nama bulan Arab ini di Pariaman beda jo awak manyabuikan namo bulan Arab. Kalau kita kan begini, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Urang Pariaman duo sajo namo nyo sabuik namo bulan Arab tu, Pak. Tu bak kato inyo tu, leh. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik. Adiak e. Sarang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Tapi urang nan lahia di Pariaman, nan lahia di Pakanbaru, ndak dapek tu. Kalau Rabiul Awal, ndak ado urang Pariaman nyabuik Rabiul Awal. Mauluik. Rabiul Akhir adiak Mauluik. Jumadiul Awal adiak e. Jumadiul Akhir sarang bareh. Sudah tu Ajau. Ajau. Sudah Ajau ndak saban lai tu. Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Jadi, sampai bulan Rajab di Pariaman masih ada orang memperingati maulid. Jadi, malam kini judul pengajian awak Sirah Nabawiyah, mambaco sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sejarah ko di Minang. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Kalau ndak kito baco sejarah Nabi, aponyo nan ka kito tiru? Jadi, kalau ado lo urang manyalahan mambaco sejarah Nabi, tu inyo nan salah, lain awak. Sejarah Nabi ko paralu dibaco. Nah, partamo dulu, a nan ganjia Nabi ko dari awak. Bapak-bapak nan datang di Masjid Nurul Jadid malam kini, diagiah namo lah lahia dulu atau masih dalam kanduangan? Lah lahia. Lah lahia tu dicaliak lo dulu. Laki-laki ko padusi. Kalau diagiah se namo anak dalam kanduangan, lah bagiah namo anak dalam kanduang ko, Pak? Alah, sia, namonyo Amiruddin. Kiro lahia padusi. Lai cocok namonyo tu? Indak. Diagiah namo anak dalam kanduangan Ratnawati. Kironyo lahia laki-laki, indak cocok. Ha. Kini awak babaliak ka curito sejarah Nabi. Nabi tu, Pak, jauah sabalunnyo lahia, atau namonyo lah ado. Dikirim dek Allah dari nabi ka nabi. Bu, ibu lai pai baralek. Kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa. Lai pai. Ambo indak lah doh, ambo batanyo sajo. Nabi Adam lai punyo bapak jo induak? Indak. Siti Hawa? Indak juo. Jadi, urang nan baduo tu, laki bini, tu ndak pernah durako ka induaknyo. Karano induaknyo memang ndak ado. Urang kini ado nan durako ka induaknyo? Ado. Sajak dalam kanduangannyo paliaro di induaknyo, sampai dididik, sampai sekolah, sampai dicarian jodoh. Lah baranaknyo, deknyo wanita karir, anyo suruah induaknyo mangasuah anak. Tu durako, Bu. Jadi, ibu-ibu nan wanita karir, titipkan anak ka TPA, tempat penitipan anak. Disuruah lo amak mangasuah anak awak baliak, pabilo nyo ka pai ka surau. Awak dulu nyo asuah dari kanduangan. Kini nyo lo disuruah mangasuah anak awak. Itu ibu durhaka. Lai tadanga dek ibu tu? Jadi wanita karir, jan amak kalian jo disuruah mangasuah cucunyo. Karena apa? Kasihan kita kepada beliau. Biarlah waktu yang masih ada, menikmati hari tuanya, menambah ibadah. Jan disuruah jo nyo mangasuah anak awak. Kalau tidak, bagaimana? Baranti karajo ciek. Kalau ambo mausulkan, Pak, kok ado bini ambo, ambo kabatulan bini indak karajo dulu doh. Ah, baranti sajolah, bialah uda mancari. Ado nan ka ditiru itu, ado. Siapa? Lebah. Curito lebah ko dalam Quran, Pak, ndak ambo buek-buek. Labah ko nyo suruah dek Allah mambuek sarang di kayu-kayu nan pakai gatah. "Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidil buyuta." Ambuatlah rumah di rumah emper-emper rumah manusia, di pohon-pohon kayu nan manganduang gatah. Lah nyo buek sarang sinan, Pak, bininyo nyo suruah standby se di sarang ko. "Diak, siko sajolah yo, batalua sajolah sabanyak-banyaknyo. Jan KB je." Itu kecek lakinyo. "Ah, bialah uda se mancari." Ah, mako labah ko, Pak, labiah-labiah hari paujan, nyo ndak enggok di sarang tu doh. Manga? Mangumpuan sari-sari pati bungo untuk diolah menjadi madu makanan anak-anaknya. Baiko kalau paneh hari bungo ndak pakai aia, mangko sari-sari madu lah ado dalam sarang. Jadi labah tu, Pak, ari sahari nyo patigo, malam samalam nyo parampek. Ndak ado ari nan tabuang. Cubo Apak caliak kalau ado labah badomino di lapau. Ndak ado, Pak. Ari tu nyo pagunoan nan ka bamanfaat. Nah, jadi bininyo batalua sajo di sarang, inyo mancari saripati nan ka diolah jadi madu. Nah, jadi kalau manuruik ambo, kalau ado bapak-bapak muda ko bini karajo, supayo aman mangasuah anak, suruah se inyo baranti. Awak se karajo sorang. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, tu. Beko bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, lah salasai taluanyo manateh, lah jadi anak, kemudian lah basayok, lah pandai lo anaknyo tabang, labah ko pindah lo ka tampek lain. Salamo labah enggok di batang kayu tadi, buliah dicek, ndak ado rantiang nan nyo patah, ndak ado buah nan nyo usiak. Jadi artinya apa? Al-mu'min kan nahli, kata Nabi. Orang mukmin itu seperti lebah. Dima tingga, indak jadi saliang kanehnyo doh. Tapi memberikan ketenteraman kepada lingkungan. Nah, itu labah, Pak. Baikonyo ka tabang tu nyo babunyi tu. Oh, agak ceknyo. Dah, ambo pindah lai. Kutiko ambo ka enggok di batang cubadak uda ko, ambo ndak malapor ka Pak RW tu. Baitu, bini ambo lah tasasak batalua. Kini anak kami lah pandai tabang. Tarimo kasih. Salamo kami enggok di siko, buah cubadak uda lah masak. Lai baniaik urang maliang nak ka maambiak, tapi nyo takuik dek kami. Sahinggo cubadak lah masak, kami pindah ko ambiak lah lai. Kalau uda ibuk berkenan, di sarang kami masih ado duo boto limun madu untuak jadi ubek, ambiaklah. Jadi labah tu, Pak, ndak ado SK-nyo tagadai tu. Iduiknyo baretong. Ado mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Jadi inyo tabang sabanyak tu anaknyo madu ndak labiah. Nyo tingga untuak urang manjadi ubek. Apa kata Allah? "Min butuniha syarabun." Dari perut lebah itu keluar madu. Alwanuhu, bermacam-macam warnanya. Syifaun linnas, menjadi obat bagi manusia. Jadi, curito labah tu, Pak, itu bukan promosi urang bataranak labah. Allah bana nan mangecek. Jadi, artinyo apo? Labah tu nan nyo minum, nan nyo konsumsi, nan baiak, nan nyo kalua nan baiak tu. Apo nyo konsumsi? Saripati bungo. Nan nyo kalua nah? Madu. Ah, urang mukmin harus maniru labah ko. Apak nan dipicayo maurus minyak, jan diminum minyak tu. Nan disuruah bapicayo maurus lauik, jan disertifikat alo lauik tu. Nan suruah maurus timah, jan dimakan lo timah tu. Tirulah labah, nan patuik ka dimakan, nan dihalalkan Allah nan ka dimakan. Tadi kami sadang makan di rumah baliau, Pak. Itu mambahas itu. Anjiang, babi haram, cek. Iyolah, ambo danga itu, ambo sato lo ngecek. Ado indak anjiang dimakan urang, ado indak babi. Tapi pitih nan nyo balian ka makanan untuak bini anaknyo tu, pitih haram dari korupsi, cek. Tu mah rumah hakim nan di Tangkok tu, bara kilo ameh di rumahnyo? 50 ameh samo barek jo badan awak. Pitih bara triliun? Ndak barani nyo manyimpan ka bank tu, Pak. Di rumahnyo se nyo ungguak pitih nan nyo maliang tu. Nah, kini lah tatangkok lah itu, sakini lah. Ah, pitih banyak tu ka dipangan. Jadi, kalau manuruik ambo, urang korupsi ko dangki, Pak. Iyo kan? Dangki. Ka diungguak-ungguak se pitih tu. Ambo kok ado apak nan kayo kini ko, apak agiah ambo pitih 5 miliar. Malakik ambo mati ndak ka abih tu. Pai umrah se ambo tiok bulan, ndak ka abih tu. Iyo kan? Ha. Kok ado apak, ko ambo sudah mangaji. Ko 5 miliar untuak ustaz. Iyo kan? Atau kalau ado, Pak, ambo caliak di Pakanbaru ko, banyak urang manjua oto sakalompok-sakalompok. Iyo kan? Kalau ado apak nan datang kini ko, nan manggaleh oto banyak tu, agiahlah ka ambo agak ciek, untuak pai mangaji. Untuak apo papanehan oto siang malam sinan? Nyo bao dek ustaz pai mangaji, pahalonyo mailia jo ka apak. Tapi manusia ko yo banyak sampilik kariang, Pak. Ambo caliak di jalan niko ado oto ka dijua, di jalan niko ado oto ka dijua. Diagiahlah ustaz ko Toyota Reborn nan bekas tu ciek, nan minyaknyo solar tu. Sabab ustaz ko, Pak, payah, bapayahnyo, namonyo se ustaz, untuang sayuik tapi dapek. Ndak ado nan kayo tu. Jadi, bapikia-pikialah, Pak, nan manjua oto tu agak sapakan ko. Biko ambo tingga nomor HP ambo biko. Indak tangguang pahalonyo tu doh, Pak. Ah, kalau balobok lo dek Apak, ustaz ko makan di lapau. Ibu jo apak ado. Jan dipadianyo mambayia, awak dulu mambayia. Tadi di rumah haji ko, kironyo sakampuang jo ambo. Inyo di titih Padang Tarok, ambo di Aia Tabik di ateh. Siko mangko tahu sakampuang. Istri baliau urang Maninjau. Makan tadi di rumah baliau, jo sala rinuak, jo pangek rinuak. Bisa didatangan rinuak Maninjau ka Pakanbaru untuak manjamu ustaz. Ah, banyak kami makan tadi tu. Sabananyo nan dijamu haji ko ambo sajo nyo. Nan lain ko tabao-bao sajo mah. Kalau ndak ado acara mangaji ko, lai ka nyo jamu ambo makan. Babaso buya-buya, ndak ado ambo babaso doh, Pak. Ambo takuiknyo ka bapantun. Ado pantunnyo tu, kalau nasinyo ndak dimakan, ado. Payokumbuah jo Pangkalan. Tampak nan dari Sarilamak, luruih jalan ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo Aji ko jan bapantun, ambo tutuah se makan tu. Adek baliau suami istri jadi pahalo. Ah, itu nan ka ibu tiru. Jadi, kalau ado ibu nan manggaleh oto banyak tu, agiahlah ka ustaz ciek. Bu, lai sehat se? Mudah-mudahan ibu sehat sado. Kalau ibu sehat, tubuh tetap prima, wajah bercahaya, pandai memanjakan suami, nyo ndak ka babini kecek lai. Picayolah ibu, ya Allah. Tapi, kalau nyo pulang karajo, ibu alun mandi, katiak baun kambiang, gigi balado, maabehan badan ndak pandai. Tibo laki ko di rumah, kama tadi, lamo na pulang. Ha, siap-siaplah untuak inyo babini, cek. Jadi, ibu-ibu kalau pakai parfum, ndak pai baralek doh, Bu. Ibu-ibu ndak disunahkan pai ka surau, pai ka pasa, pai baralek, pai arisan, ndak usah pakai parfum. Lai ndak busuak awak lah. Pabilo kami pakai parfum, Ustaz? Kalau lah sudah sumbayang Isya. Pakai parfum dipacikan tangan suami ko. Dah, lalok awak lai. Alah itu sakecek suami ibu tu mah. Nyo ndak badoso doh, karano bininyo. Tapi kalau kalua ko ibu baparfum, laki-laki lain, ya kan, badosonyo. Dek harum na ibu ko, eh. Ko iko lah bini den ka dia ko. Ah, malayang-layang pangananyo. Laki-laki ko badoso karano ibu pakai parfum. Jadi, nan katibo, ubah paradigma ko lai. Parfum dipakai ka lalok untuak manyanangkan ati suami. Bu, kalau ambo sampaian, lai ndak tasingguang ibu? Ndak. Iya kan? Jadi, laki-laki nan babini ciek lai tu, indak pakaro inyo se salah. Satioknyo ka lalok, ibu lari. Ndak amuah malayaninyo. Nyo sumpah ibu dek malaikat dari sanjo sampai parak siang. Lai tadanga dek ibu tu? Ketika Nabi Adam akan menikah dengan Siti Hawa, sia walinyo? Allah. Jadi saksinyo malaikat, maharnyo syahadat. Apa syahadat yang dibaca oleh Nabi Adam ganti mahar ketika menikah itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah doh Nabi Muhammad. Ha. Itu bedanyo jo awak, Pak. Jadi, namonyo tu nyo kirim dek Allah malalui nabi-nabi. Terakhir, Allah mangilhamkan namo nabi tu ka kakeknyo Abdul Muttalib. Nyo dalam kanduangan, kan ayahnyo lah maningga. Jadi, kutiko induaknyo malahiakan, yang dekat hari itu adalah kakeknya Abdul Muttalib. Begitu Nabi lahir, ibu-ibu dan bapak-bapak, patung-patung hancur di dinding Ka'bah itu. Udara terang benderang, sejuk. Kutiko tadanga inyo manangih, ngea, ditanyo dek tetangga, "Sia namo cucu nyiak?" Kontan se lidah Abu Abdul Muttalib mambaco, "Muhammad." Alun ado namo Muhammad sabalun itu doh, Pak. Setelah Nabi, Nabi itulah nan partamo banamo Muhammad. Apa artinya? Orang yang banyak dipuji. Tu arti Muhammad. Buliah lo kami maagiah namo anak Muhammad, Ustaz? Buliah. Tapi didiknyo elok-elok. Beko apak lah taranjur magiah namonyo Muhammad, nyo korupsi se. Iyo kan? Ih, kalau itu anak Galadie se lah namonyo. Sia namo anak, Pak? Galadie. Karano parangainyo ndak segeh. Atau Muhammad. Bedanyo jo awak. Sudah tu, kutiko nyo baumua 11 taun, dibawo baraja manggaleh dek pamannyo Abu Thalib. Karano umua 8 taun, kakeknyo lah maningga lo, tingga jo pamannyo lai, Abu Thalib. Abu Thalib ko anaknyo 27, karajo manggaleh kaki limo, nyo kaja se di Satpol PP tiok ari. Jadi, Nabi lah pandai gubalo kambiang, Nabi lah pandai manjahik pakaian, Nabi lah pandai batukang mampelok-an atok. Manggaleh baraja kito lai Muhammad. Jadi, akhirnya Nabi tu jadi saudagar. Jadi, Nabi mangecek, a usaho nan rancak Rasulullah, saudagar. Sudah tu lai, jasa. Jadi, apak nan karajo manggaleh sagalo macam, itulah manuruik sunnah Nabi mah. Tapi, jan mangicuah urang bali. Iya kan? Pisau buatan Sungai Pua, apak kecek Singapura. Atau mangicuah namonyo. Karpet buatan Malaysia dikecekan Turki. Lai tadanga diri tu. Ha, itu. Nyo sia mambuek itu kecekan. Ini bapak-bapak ni. Sabab urang takicuah tu ndak ciek-ciek tu doh, Pak. Itu nan ka manuntuik awak nanti. Ya kan? Jua ka dibayia. Nan karajo manimbang, maukua, mameteri, jan dikurangi. Wailul lil mutaffifin. Tirulah Nabi, bagaimana beliau jadi saudagar. Ah, sajak umua 11 beliau dididik tu dek Abu Thalib. Barangkeklah ka Syam. Nabi jo Abu Thalib, kawan Abu Thalib batigo, berarti limo. Ada seorang pendeta yang masih taat mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa, namanya Buhaira. Ada ulama menyebut namanya Bahira. Di dalam kitab nyo baco, Nabi nan ka lahia tu ndak ado kanai paneh. Kama nyo bajalan dilinduangi awan. Nampak di Pendeta Buhaira dari rumahnyo, limo urang bajalan diiriangi dek awan taruih. Ya Allah, ini ada calon nabi ini, orang yang sekelompok ini. Tolong tunjukkan kepada saya, ya Allah, nan ma nan nabi nan limo urang ko, calon nabi. Sabanta dek Allah nyo, Pak. Baa caro Allah manunjuakan? Urang nan barampek ko, Pak, mangecek ka Nabi, "Muhammad." "Iyo, Pak." "Tagak siko di, unyian galeh awak. Biko kok nyo ambiak di urang biko." "Kama, Pak?" "Kami ka pai mancari aia." Barangkeklah urang nan barampek ko, Pak. Nabi tingga sorang. Nan barampek ko ndak nyo iriangan dek awan lai. Ah, itu ndak lapeh dari mato Pendeta Buhaira dari rumahnyo tu. Ya Allah, ternyata yang berumur sekitar 10-11 tahun ini yang calon nabi. Ko nan barampek ko ka puyuak tabaliak tu kan. Kabatulan urang ko lalu ka laman Pendeta Buhaira ko. "Kama, Pak?" "Kami ka pai mancari aia." "Ndak ado nan babukak kadai urang lah ko do, Pak. Bia kadai nasi Pak Nurdin, Beringin Edi, Bareh Solok, Sederhana, alun bukak." "Ka naiak ka rumah ambo salah naiak. Ado bandrek talua, ado bandrek susu, ado teh talua tapai, ado teh talua pinang. Siko salah minum, Pak." Naiak urang tu. Nyo katangahan sagalo minuman tu dek Pendeta Buhaira. Tu nyo agiah kue nan kini pakai sayua, pakai dagiang, pakai talua. Namonyo sandwich. Lah ka tangah jamba tu, nyo suruah dek Pendeta Buhaira makan. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang. Kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan sadonyo. Itu kok jo bahaso Minang, Pak Pandeta Boera, ndak ado lo pandai macam itu tu lo. Kok jo bahaso Minang baitu. Urang ko dek sadang auih, ndak ado nyo babaso. Dari Pitalah ka Batipuah, babelok ka Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taedang. Nyo makan jamba nan di katangah. Lah sindao nyo kateh ka bawah, lah kanyang. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, batanyo Pendeta Buaira ni, "Baa mangko ndak dibao anak tu kamari, Pak?" Inyo maunyian galeh kami sinan. Ndak ado urang maliang siko doh, Pak. Imbau lah nyo ibo, wak, nyo auih lah tu. Hanyo imbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Jalan Nabi. Begitu Nabi jalan, dilindungi awan. Sampai ka rumah Pendeta Buaira tu, jo rumah-rumah tu dilindungi awan. Itulah sudahlah Nabi minum. "Pak, buliah ambo tanyo, Pak?" kecek Pendeta Buaira. "Buliah." "Iko anak nan Apak mau manggaleh ko bara umuanyo ko?" "11 taun baru." "Anak sia ko, Pak?" "Anak ambo," cek Abu Thalib. Takajuik Pendeta Buaira ko. Sebab dalam kitab, anak yang akan jadi nabi itu anak yatim. "Ambo nyinyia mah, Pak, kok ambo ulang batanyo, lai ndak berang Apak jo ambo, cek. Lai ndak bongih Apak, cek." "Ndak, cek. Anak baa caronyo dek Apak? Anak angkek atau anak tapatan?" "Inyo anak adiak ambo, cek. Kutiko nyo dalam paruik induaknyo, adiak ambo tu maningga, namonyo Abdullah. Jadi, nyo lah yatim kutiko dalam kanduangan." Ya Allah, sudah saya temukan dua tanda dalam diri anak ini. Tunjukkan kepada saya, ya Allah, tanda yang ketiga. "Pak, buliah ambo caliak pungguang anak Apak ko, Pak?" "Buliah," kato Abu Thalib. Nabi indak amuah, Pak. "Indak, indak, indak, malu ambo," cek. Pungguang aurat di laki-laki indak? Indak, Pak. Nan aurat tu tabukak lutuik, tabukak pinggang jo pusek. Nah, tu tabukak aurat tu. Tapi kalau Apak buek sarawa sarupo sarawa Jojon, lai takana dek Apak? Talampau dari pusek ka ateh sajangka, atau ka bawah sajangka lo dari lutuik. Ah, buliah Apak tu karajo ndak babaju. Karano nan lain tu ndak aurat. Ndak baa doh Muhammad, caliakanlah. Nabi amuah mancaliakan, pi mukonyo nyo tutuik jo tapak tangan. Bu, kalau ditutuik muko jo tapak tangan, lai samparono? Indak. Ado pantunnyo tu, urang nan nasi bapacaran. Ah, katonyo, "Nasi dapek ambo makan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di painan, awak bapondok tangah rimbo." Ati dapek uda tahan, diak, mato jo apo ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Nampaklah di Pandeta Buhaira, di pungguang Nabi tu, tulisan samar-samar. Apa bacaannya? Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad Rasulullah dan penutup nabi. Ya kan? Ako nan tajadi maso baliau baraja manggaleh ka kota Syam jo pamannyo Abu Thalib. Ah, kato Abu Thalib, "Pak, Apak paliaro nah anak ko yo, Pak." "Baa tu," kato Abu Thalib, "anak Apak ko ka jadi nabi nanti ko. Kalau tahu urang Yahudi, nyo dabiah anak Apak ko." Dengan takdir Allah, Nabi itu dipelihara oleh Allah. Ndak ado nan tahu urang Yahudi. Baso Nabi ko lah ado, tapi belum diangkat jadi rasul. Jadi, bedanyo jo awak itu, Pak. Kutiko baliau lah jadi rasul, nyo tanyo dek kawan-kawan baliau, "Baa mangko engkau dilinduangi awan, ya Rasulullah?" Kato Nabi, "Ini takdir Allah. Kalau ambo ndak dilinduangi awan, batamu mato ambo jo matoari. Kalau batamu mato ambo jo matoari, padam matoari tu, cek. Kalam nagari ko, cek." Kan beda jo awak tu, Pak. Awak ndak talok manantang matoari kan. Atu Rasulullah itu. Atu mangko inyo dilinduangi awan supayo jan batamu pancaliakannyo jo matoari. Apo nan bisa kito ambiak hikmah dari carito tu, Pak? Bajalan sasamo jo Nabi, Pak, alun masuak Islam tadi. Ndak kanai awak dipaneh. Apalagi kita sekarang ini mengikuti sunnah Rasulullah, pasti sepayung dengan Nabi nanti di dalam surga. Ah, mako tataplah kito berjalan di jalan nan ditampuah Nabi, jan jalan nan ditampuah Firaun. Lai tadanga dek Pak den ngecek tu? Ha, itu. Ha, iyo, iyo tu. Iyo kecek ambo kok lalok bagai. Kalau jalan nan ditampuah Firaun kito tampuah tu, Pak, tu alamaik ka sansai awak. Awak sajak ketek lah Islam keturunan. Baitu awak lahia dikecek dek bidan laki-laki, anak apak-apak. Sebelum kita mendengar kalimat yang lain, dibisikkan oleh ayah kita kalimat azan ke telinga kita. Apa yang pertama diperkenalkan? Nama Allah. Itu siapa? Allahu Akbar. Setiap kita ini ndak akan pernah stres, Pak. Ndak akan pernah gila. Kalau kalimat Allahu Akbar itu mendarah mendaging di tubuh kita. Apa saja musibah yang menimpa, apa saja ujian yang datang, itu kecil daripada Allah. Yang besar itu Allah. Kalau Allahu Akbar kita pahami, awak basanda ka nan gadang, bagantuang ka nan tinggi. Kenapa orang bisa stres dan gila, Pak? Karena dia menganggap yang dia rasakan itu lebih besar dari Allah. Sehingga nyo putuih aso, ndak ado katonyo tampek mangadu. Kalau semuanya diadukan kepada Allah, Pak, akan selesai. Karena Allah yang mengatur semuanya. Nah, jadi tataplah kito manampuah jalan nan ditampuah Nabi. Dari ma kito mulai, Ustaz? Dari rumah tanggo awak. Pak, apak kalau asin raso gulai, a kecek apak ka bini apak? Jawablah, jan lalok jo. Ya kan? Istri apak mambuek gulai asin, a kecek apak ka inyo? Nabi, Pak, Nabi tu pulang dari ma, hanyo batanyo tu. "Diak, lai ado makanan?" "Lai, Rasulullah." Anu, makan liau. Satiok makan tu nyo suok lo ka bininyo. "Lai makanan, Diak?" "Indak, Rasulullah, ambo puaso," cek. Jadi, apak kalau indak ado makanan nasi kecek urang rumah, ambo puaso. Itu jawabnyo. Patang kau den agiah pitih, ndak ado se nasi. Kalau ndak ado makanan kecek urang rumah, awak puaso se. Pitih ndak ado lo pambali makanan. Jadi sakali, ndak nyo suokan dek Nabi bininyo ko doh. Bab itu, makanan nan dihidangan bininyo ko asin. Untuak maanyuik makanan tu, nyo baitu muncuang. Jo aia, jo aia. Tapi timbua masalah dari bininyo. Manangih bininyo ko, "Ya Rasulullah, saya tanya ini, engkau memang kekasih Allah. Setiap engkau makan, engkau suapin saya. Tapi hari kini ndak. Ado ndak padusi lain nan malayan engkau di lua?" "Baa kok ambo ndak disuok-i?" Nabi tu ndak amuah manyuokan, Pak. Nyo ndak ingin bininyo malu karano makanan tu asin. Ah, co itu Nabi tu, Pak. Tapi dek bininyo mangecek co itu, nyo cium. "Diak, ka bacubo, ka ambo suoknyo makanan ko." "Iyo, Rasulullah." "Ibo ati ambo ndak diagiah." Suami ambo nan biaso co itu, kini indak. Nyo suok dek Nabi, baru tibo di lidah, baru, "Wek," cek biaso. "Maafkan ambo, Rasulullah. Sabananyo nan ka ambo agiah gulo, tapi garam." Ah, co itu Nabi tu, Pak. Mangko katahuan sarupo iko dek bininyo manuntuik itu. Kalau bininyo ndak manuntuik, ndak tahu bininyo tu doh, Pak. Co itu Nabi ndak amuah mampamaluan bininyo doh. Jadi, Pak, bisuak itu lo nan ka ditiru. Kalau asin gulai, ambiak aia dispenser nan angek tu, siram sikuah tu jo tu. Baa mangko ditambah jo aia angek dah, buliah nak banyak kuahnyo. Ah, itu sajo jaweknyo. Jan dikecek asin. Ati istri ndak tasingguang. Yo, Bu? Ya kan? Nah, kan bisa sajo ditiru Nabi tu. Kalau amuah, awak kan banyak ndak saba, Pak. Ego nan ka muko taruih. Itu sebabnyo banyak terjadi cerai. Bu, ibu ado ndak nan guru? Lai. Lai dapek tunjangan sertifikasi? Lai. Atu mangko di Sumbar banyak laki-laki ko mancari bini guru. Ambo tanyoan, baa mangko kalian mancari bini guru ko, cek? Guru ko barasil mandidik anak, Pak. Ki Hajar Dewantara, Haji Agus Salim, Tan Malaka. Itu semuanya ibunya guru. Nan kaduo, Pak, SK guru ko mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo, deknyo. Ka ambo baco pantunnyo ko. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ciek Sri Mulyani samecen guru beban negara. Mudah-mudahan ditunjuak inyo dek Allah. Urang kasaleo ko ndak buliah lo disumpahi doh, Pak. Iya kan? Didoaan supayo nyo tobat. Karena apa? Dia hamba Allah. Kalau awak mamponis urang ka salah sajo sampai mati, Pak, tu takabua awak. Bisa saja orang itu biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Sabulan lai nyo ka mati, tobatnyo diterimo Allah. Kalau tobat diterimo Allah, ilang ndak sagalo doso? Ilang. Jadi awak ndak buliah memponis urang, Pak. Tapi kalau Allah mancuritoan Firaun, Abu Lahab, tu sato, Pak, mancuritoan, ndak baa. Itulah disampaian dek Allah dalam Quran, Firaun masuak narako, Abu Lahab masuak narako jo bini-bininyo tu. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Tu Allah nan lah mangecek, ndak, Pak? Jadi Abu Lahab tu memang masuak narako. Pak, Lai indak takantuak nah lah. Bisa ambo tambah saketek lai? Lai. Tapi sabalun ambo tambah, buliah ndak ambo batanyo? Ado ndak nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se? Baitu tanyo ustaz. Inyo manyangko tadi wirid ko sudah magrib. Kiro sudah isya. Inyo lah taragak jo lakinyo. Inyo malu lo ka tagak ka minta izin kalua. Kalau ado, silakan pulang. Manahan-nahan urang baru nikah ndak buliah di surau. Sabab nikah tu ibadah sapanjang iduik. A se nan dikarajoan suami isteri ko, Pak. Itu pahalo sadonyo. Asalkan tidak menyalahi aturan. Iya kan? Baduo-duonyo ka dapua, ibadah. Baririk-ririknyo baduo-duo pai ka surau, ibadah. Nyo bali baju papa mama ka pai baralek, ibadah. Nyo pacikan bau bininyo turun oto malakik ka tenda, ibadah. Maaf, ambo doakan kito nan datang malam kini ko, pemaaf kepada suami dan pemaaf kepada istri. Mudah-mudahan rumah tangga aman, pencarian lancar, anak jadi anak saleh dan salehah. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.